karong kar beng long pini lar marjan kya lo ilitum kar bilun kana jan long mati video album long banga khai tum mate parok actor tum ilitum kar bilun kana jan long alang tu nang chapa janon lo lachi pini ge alang tu nang chapa janon cheng mate alang tu men haile labang solar marjan pen lang excellent tutang te video le start lo na no nam pe thank long asami sector alang li men ke upal das alang ni same ilitum kar bilun kana jan mate video album long alang li nang chapa janon lo alang li nang chapa janon cheng alun kana jan men kra lo alun jir labang so alun kana jan long aji ki men nai adin sopi men si alang ni chapa jan ning lo atur lim tok bipi pen gonjon alang ni stame ilitum kar bilun kana jan long nang chapa janon lo alang ni nang chapa janon cheng alun kana jan men kra lo o bong sami labang sulu kana jan long alang ni chapa jan pe datum ke la lo serlibon bipi pen tingku alang ni stame ilitum kar bilun kana jan mati bitul wam long alang ni nang chapa jan lo alang ni chapa janon cheng alun kana jan men kra lo plipti kangjal labang sulu kana jan chapa jan pet datum ke la lo kabi phangchupi pen ke dalo rengma alang stame itum kar bilun kan janong je pajanon lo alang ni chaparon chengal kan janmen kra lo sampri manaya son labang sulung kan janong itum kar biang long pen kiche thanglong mate apchi ke menai an suput men alang chapajan niglo urmila intipi pen lapen ki jutsi suprat diuri alang stame itum kar bilun kan jan mate bijol bamlong alang ni chapajan lo alang ni chapajan cheng alung kan janmen kra lo bornam lai tum hello ilitum kar bilun kana jan mati bidu lam long bang khai tum mati parok ektor tum ilitum kar bilun kana jan long nang chapa jan lo na tum parok ektor do anang mong pen kula bang so ektor masin nan tin sam nai lo na tum comment bo song to kanam sinik tha na tum lason kai ke kar bieng long pen nam cha thang klong video mati ektor actress video lang verity na to fan section option sakap non na pen lai tana video ning non la pen comment to kanam sinik non pini a video gilan sikang ton lo kur bang tu